Amo el silencio de la noche, pero mi nuevo apartamento tiene un problema. A la misma hora, todas las noches, un ruido me despierta. Suena como si una moneda se estuviera cayendo. Al principio pensé que era un vecino, pero ya no estoy tan seguro. Estaba tan harto que decidí grabarlo. Quería tener pruebas. Puse la grabadora y el sonido se detuvo, pero no me di por vencido. Me quedé inmóvil y el sonido regresó. La grabación capturó algo más. No era el sonido que yo pensaba. Era algo mucho peor. Entendí. El sonido no venía del pasillo, venía de la grabación, y la voz no era mía. Era la de un fantasma. El fantasma no me estaba persiguiendo, me estaba esperando. Y la voz se reía de una forma extraña. Me di cuenta de que el fantasma no quería a mi voz, quería mi vida. La próxima vez que grabes un sonido, no lo escuches. Suscríbete a Ecos del Faro para más historias que te harán dudar de lo que oyes.